guys, kalian mau tahu nggak tutorial cara mau buat Play-Doh atau enggak? Nah, apa? Lihat aja ya. Astaga. Ini maaf kucing aku. Ya. Yang pertama kamu perlu gam sama tepungnya rame nih guys. Bentar ya, kita oles-olesin dulu tepungnya. Kayak begini, bentar. Ya, so kita akan meletakkan terus kita akan mencampurkan dia. Tuh, kan? Tunggu lihat kayak gini. Tuh. Kita meletakkan banyak. Tuh. Tuh. Dan sudah jadi ini. Bentar ya. Kita campur-campurkan dulu. Tunggu dia sudah kayak kalau udah kayak gini bentar. Kalau udah kayak gini, kita tambahin tepung. Kalian boleh tepung apa-apa. Boleh guna tepung apa-apa sih. Sudah jadi deh. Udah, itu saja. Bye-bye.